Бабаев, СОК-09, город Улан-Удэ. Борьба за третье место. Секундант сидит, ребёнок в тапочках. Стоп, стоп, стоп. Последний действие. Секундант, тапочки уйди. Секундант, тапочки уйди. Заявление. Соотношение 7:0. Стал записи. Чисто техническую проблему решал Азулов Анатолий, спортивная школа.